2, 3. Los saluda Alex Bloss con un nuevo video. Cómo configurar el sonido del sistema. En este caso vamos a ocupar el sistema operativo de Windows. En Windows vamos a entrar a la siguiente ruta, que vamos a entrar a menú, luego configuración y luego a la opción de sonido. Primero vamos a entrar entonces a menú, luego de menú a configuración. Luego de configuración vamos a esperar a que entre. Luego vamos a ver todos estos sistemas: dispositivo, teléfono, internet, personalización, aplicación, cuenta, hora de idioma, juegos, accesibilidad, Cortana, privacidad y actualización de él, y seguridad. Entonces vamos a entrar en idioma. En idioma aquí hay las opciones de fecha, región, idioma y voz. Si lo dejamos, aquí está idioma, voz español, Raúl. Aquí podemos cambiar a Sabina. Ha seleccionado Microsoft Sabina como voz predeterminada. Ahí está. Microsoft es tu micrófono para reconocimiento de voz, para verificar qué fallas tiene el sistema o el micrófono. Una disculpa. ¿Cómo estás, amiga? Nos manda un link de la página web, el cual yo le pregunté cómo estás, amiga, y nos va a mandar a la página web que yo le hice la pregunta. Vamos a preguntar algo. Hola, ¿cómo estás? Yo estoy feliz y con mucho ánimo para trabajar. ¿Y tú qué tal? ¿Te sientes con energía hoy? Una disculpa. Claro que sí, amiga. Encontré un buen consejo de Zig Ziglar. La gente dice que la motivación no perdura. Bueno, tampoco un baño. Por eso, recomiendo hacer ambas todos los días. Ese es el asistente de voz, el cual está predeterminado por cada una de las configuraciones que hacemos en la voz. Entonces vamos a salirnos de ahí, luego vamos a entrar a Cortana, que aquí está predeterminado Cortana. Hola, desactivado. Aquí está desactivado todo de Cortana. Esta es la pantalla de bloqueo, el cual no solo me va a mostrar las sugerencias que Cortana ya me da. Ya está ahí. Permisos, modelar los filtros y videos para los adultos. No, nada más, esto me va a activar la nube, que es donde me va a mandar a una página web que yo le estoy preguntando o yo le quiero pedir al asistente de voz. Notificaciones quedan desactivadas porque no me envía ninguna notificación, ningún teléfono y ningún mensaje. O si es el caso, a lo mejor sí. Nos salimos. Y por último, nos vamos a actualización y seguridad. Esto es muy importante porque aquí nosotros verificamos cuáles son las restricciones que tiene el sistema. Aquí vamos a ver esas son las actualizaciones que tiene Hog Data, defender, capacitación, solución de problemas. La recuperación de información o de otro tipo de datos, diferentes. Aquí son se ve que todo está bien, en orden específico, ningún cambio. Lo único que les voy a enseñar hasta el último es esto: el fondo, el inicio. Esas son las opciones: fondo, colores, pantalla de bloqueo, temas, inicio y barra de tareas. Aquí en fondo, aquí podemos determinar o cambiar el
el color, o podemos poner la imagen o las presentaciones que por default nos muestra el equipo o el sistema. Vamos a cambiarle de imagen, y ahí está, ahí se ve. Dejamos la misma, la que teníamos anteriormente. Aquí en colores es lo mismo. Ahí está, le cambiamos por default a otro color. Ahora dejamos ese. Yo lo voy a dejar en azul. Salimos de ahí. Y ya, eso sería todo por mi parte. Soy Alejandro o Alex Vlogs. Estoy a su servicio. Si les gustó el video, le den un like. Y si no, dejen una cajita en los comentarios. Gracias por su atención.